Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir açıdan farklı bir video geliyor. Bu arada ayaklarım için özür dilerim. Çünkü bu video ayakta yapıyorum arkadaşlar. Merhaba herkese. İyi akşamlar diliyorum. Bugün sizinle puppet fidgetlarımı göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videoda hem hazır aldığım puppetleri hem de kendi yaptığım squishlerimi göstereceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk aldığım puppetimi göstereyim. Bu şekilde. Bu benim ilk aldığım puppetim. Bu şekilde göstereyim. Gökkuşağı rengine. Ben gökkuşağı özellikle tercih ettim. Seviyorum gökkuşağını. Zaten unicorn da sevdim, biliyorsunuzdur, söylemiştim. Ve zaten bir videomda unicorn şeyimi de göstermiştim. Yerimi de göstermiştim. Evet arkadaşlar, ikinci fidget'ıma geçebilirim. Yani puppet. Bunu daha bugün, yani yeni aldım arkadaşlar. Mor renk. Ben mor rengini çok seviyorum. O yüzden tercih ettim mor renk. Bu da bu şekilde yuvarlak. Dediğim gibi onu kare, bunu da yuvarlak seçtim. Bu şekilde. Bu şekilde. Biraz bu ASMR gibi de oldu. Sesler çok güzel. Dinleyin. Bu da bu şekilde işte arkadaşlar. Şimdi squishlerime geçeceğim. Benim aldığım 2 adet puppetim var. Bu şekilde. Biri bu şekilde arkadaşlar. Biri bu şekilde gökkuşağı renk. İlk aldığım bu. İkinci aldığım, daha yeni aldığım bugün ise bu. Bunları kenara aldım arkadaşlar. Bu puppetlerimi kenara aldım. Ve squishlerimi göstereceğim şimdi. Bazıları tam squishy değil arkadaşlar. Hop şöyle. İlk yaptığımı çıkarıyorum. İlk yaptığım arkadaşlar, birinci yaptığım diyeyim hatta. Birinci yaptığım bu. Patates kızartması squishy. Bu tam bir squishy oldu arkadaşlar. Şurası yırtık. Burayı ne zaman düzelteceğim bilmiyorum. Hatta içinde poşet de var. Göstermem için bir avantaj oldu. Bu tam bir squishy. Şimdi ikincisine geçiyorum. Bu ise bu şekilde arkadaşlar. Okuyabilmeniz için daha da yakınlaştırdım. Bu ise bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Bir adet unicorn. Bu tam bir squishy değil. Ben zaten hangisinin tam hangisinin değil olduğunu biliyorum. Evet arkadaşlar, bunu tam şey yapamadım. Yapayım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da bir adet tavşan squishy'siydi. Ben hayvanlardan gitmeyi seviyorum. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar, bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Bu tam bir squishy değil. Evet. Bu Haribo squishy. Bu da ara diyelim. Böyle diyelim arkadaşlar. Bu da tam bir squishy değil. Ara böyle. Bazen çok yavaş yükseliyor. Bazen çok böyle yaptığım an çok hızlı yükseliyor. Burada da bir adet havuç su kuşu var arkadaşlar. Arkadan gelen ses için özür dilerim. Bu arada camdan geliyor. Bu da tam bir su kuşu değil. Hatta bu hiç su kuşu değil arkadaşlar. Bu direkt süs ve şey için yapıldı yani. Ben bunu öyle yaptım. Düzgün koyamıyorum arkadaşlar, belli şey yaptığım için. Bu da tam bir su kuşu değil arkadaşlar. Bu da tam bir su kuşu değil. Buna da işte diyelim. İşte bazen o şey gibi, Haribo ayıcık gibi. Evet arkadaşlar, ben meyve sebzeleri squishy olarak çok sevdiğim için bundan yaptım. Bundan yapmak istedim. Bu da tam bir squishy değil. Evet arkadaşlar, bu ise marshmallow squishy. Bu da tam bir squishy değil. Bu
eşleyelim arkadaşlar. Tam bir squishy değil. Bunu ben yapmadım. Kuzenim, en yakın arkadaşım, canımdan çok sevdiğim kuzenim, arkadaşım yaptı. Onu da şuraya bir yere linkini bırakırım veya aşağı açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da Coca-Cola squishy. Seni biraz düzelteyim. Evet arkadaşlar, bu da Coca-Cola squishy. Bu da eşlenir arkadaşlar. Bu da arkadaşlar son squishy'miz. Kiraz squishy. Bu da tam bir squishy değil. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.